compadre. Yo te quiero como mierda, ¿no? Pero ¿sabes qué? Esa huevona, esa fea que no te quiero. Déjala, weón. Yo he visto chapado con ella, weón. Weón, Arturo, weón. Déjala, causa, eso es lo que te digo. Chupa, mejor, weón. Sí, te la olvides, esa plata, weón. No te quiero, dale, compadre. Salud por eso, weón. Ah, sé cómo le. ¡Qué rico! ¡Arriba, copa! ¡Arriba! ¿Estás durmiendo este weón, parece? Yo quiero tener 1.000.000 de amigos y así más fuerte poder cantar. Ya no puedo más. Para mí es un dinosaurio que vive en nuestra mente. ¿Qué cantan, ah? Ustedes están en nada. En cambio yo canto en el idioma que habla el mundo. Porque yo, ¿tú qué? Porque él tiene el libro inglés básico de la Miss Roxy, en donde aprenderás el inglés en solo un mes. Serás la envidia de todos tus amigos. No solo leerás, hablarás y hasta cantarás en inglés. ¿Ah, no me crees? Pues vamos a ver. Well, this car could be systematic, hydromatic, ultramatic. Or I could be greased lightning. Greased lightning. So we'll get some overhead lifters and 4-barrel quads, oh yeah. Keep talking, walk, keep talking. Fuel injection cut off and chrome-plated rods, oh yeah. We'll get already, you'll get already. With the 4-speed on the floor, they've been waiting at the door. I want to break free. I want to break free. I want to break free from your lies. You're so self-satisfied. I don't need you. I've got to break free. God knows I want to break free. Aprende inglés en solo un mes. No esperes más. El libro Inglés Básico de la Miss Roxy ya está a tu alcance. Disponible en Amazonas, en tiendas autorizadas y en ambulantes de semáforos. Y además, una promoción de locura. Si llama ahora, se llevará absolutamente gratis un tenedor. No te lo puedo creer. Llama ahora, llama ya. Oh yeah, nena, qué sensual, soy yo, bien rico, sí, nena, oh yeah, sí, nena, oh yeah, nena, y ya me dio sed por decir tanto de hablar, oh yeah, nena, Dios chicos, y recuerden mi voz sensual, es muy sensual, adiós amigos, adiós nena, oh yeah.